Kule ividiyo ke sijonge i-x ne-y-intercept. Sinongqinelaniso ngesilungu esilibiza ngokuba yi-equation engu--5x plus 4y equals 20. Kufuneka sikhangele ke i-x ne-y-intercept zale equation. Osogqiba kwethu sizobe umgca omelwe yile equation ngokusebenzisa ezi intercept. Qaphela ke ukuba kufuneka sikhangele i-intercept, osogqiba sithini? Siwuzobe umgca, siwukrwele. Xa sithetha ke nge-intercept kuthethwa ngendawo apho khona umgca udibana ne-x okanye i-y-axis. Masicacise ke imigcamanani yethu. Lo uthe tyaba yi-x-axis, lo ume nkqo ube yi-y-axis. Xa umgca udibana ne-x-axis, into esiyiqaphelayo yeyokuba i-y-coordinate yethu ngu-0, kuba kaloku kuze sinyuke okanye sehle ngokwamanani kwi-y-axis, kufuneka sinyuke okanye sehle kwi-y-axis. Xa sisesiphakathini, khumbule ke i-x-axis iyohlula esiphakathini i-y-axis. Ngoko ke xa sisesiphakathini kwi-y-axis, i-y-coordinate ngu-0. Kwi-x-intercept ngamanye amazwi, i-y-coordinate ngu-0. Ngokufanayo kwi-y-intercept, i-x-coordinate ngu-0. Xa umgca udibana ne-y-axis, le ndawo umgca udibana khona ne-y-axis kuloo point, i-x-coordinate ngu-0, kuba kuze sinyuke okanye sehle ngokwamanani kwi-x-axis kufuneka siye ngasekunene okanye ngasekhohlo, kanti xa sikwi-y-axis sisesiphakathini. Kwi-y-intercept ngamanye amazwi, i-x-coordinate ngu-0. Kuze sifumane ke i-x-intercept kufuneka sithi y equals 0 kule equation, naxa sifuna i-y-intercept sithi x equals 0 kwakule equation. Masiqale nge-x-intercept. Xa u-y engu-0 kule equation, sifumana u-5x plus 4 times 0 is equal to 20. U-4 times 0 ke ngu-4 ephindaphindwe ngo-0. Loo nto isishiye no-0. I-equation eshiyekayo ke ngoku ibe ngu-5x is equal to 20. Sohlule amacala omabini kuba sifuna u-x azihambele yedwa, siwohlule amacala ngo-5. Icala elino-x lizoshiyeka no-x yedwa ke, kodwa eli cala lino-20 sithi 20 divided by -5 okanye 20 wohlulwe ngo-5. Loo nto isishiye no-x equals -4. Ngoko ke siyaqaphela ukuba ii-coordinates zethu ngu--4, 0, kuba kaloku kwasoloko siqala ngo-x xa sibhala ii-coordinates zethu. Siyikhangele ke ngoku kwi-x-axis, siye ngasekhohlo kayi-4, sibeke ichokoza lethu. Le yi-x-intercept kuba umgca wethu uzodibana ne-x-axis kule ndawo, futhi le point ikwi-x-axis. Ngoko ke siyibiza ngokuba yi-x-intercept yethu le. Senza ngokufanayo ngqo ke xa sikhangela i-y-intercept, siguqule nje kuba ngoku sikhangela u-y, asisakhangeli i-x. Ngoko ke sizokuthi i-y-intercept yethu ilapho u-x e-equals to u-0 khona kwi-equation yethu. Sifumane u-5 times 0 plus 4y is equal to 20. U-5 ke xa ephindaphindwe ngo-0 ngu-0. Sishiye ke no-4y is equal to 20. Sohlula ke ngoku amacala omabini ngo-4 kuba sifuna u-y azihambele yedwa. Sishiyeke ke ngoku no-y is equal to 5. Kuba kaloku u-20 xa eyohlulwe ngo-4 usinika u-5. Ngoko ke siyaqaphela nalapha ukuba ii-coordinates zethu ngu-0, 5. Khumbule ke uba kwasoloko siqala ngo-x xa sibhala ii-coordinates zethu. Xa sesiyikhangela ke ngoku le point kwi-y-axis, sinyuka kayi-5 sibeke ichokoza lethu. Le yi-y-intercept kuba umgca wethu uzodibana ne-y-axis kule ndawo, kwaye le point ikwi-y-axis. Ngoko ke sidinga Nje amachokoza amabini kuze umgca ucace apho ubheke khona. Sizodibanisa nje amachokoza ethu. Kuba ke ngoku mna ndingenayo irula, umgca wam awuzukuma ngqo. Kodwa ke khumbula wena xa usowusenza owakho umsebenzi kuyawufuneka usebenzise irula kuba noko umsebenzi wakho uzococeka. Leyo ke yindlela yokuzoba umgca we-equation ngokusebenzisa i-x ne-y-intercept.